สวัสดีค่ะ Hello, we're going to start the meeting in like 4 minutes, okay? โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อจันทิมาแดนฟอร์ด เป็นเหรัญยิกและสมาชิกคณะกรรมการ Asian Pacific American Coalition San Diego หรือ APAC และเป็นประธานคณะอนุกรรมการเส้นทางสู่การเป็นพลเมืองอเมริกันด้วย ภารกิจของ APAC คือการปลูกฝังในการมีส่วนร่วมของพลเมืองเพื่อส่งต่อเสียงของชุมชนชาวเอเชียแปซิฟิกอเมริกันในซานดิเอโกเสียงเหล่านี้รวมถึงผู้ที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการที่จะเป็นพลเมืองอเมริกัน APAC เป็นเจ้าภาพร่วมกับ US Citizenship และ Immigration Services ซึ่งเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการแปลงสัญชาติเพื่อเป็นพลเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาและในวันนี้เราได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่ของ USCIS คุณเจฟฟรีย์ ฮิลลิาร์ด Community Relations Officer San Diego District W44 US Citizenship และ Immigration Service คุณเจฟจะบรรยายเรื่องการแปลงสัญชาติเป็นพลเมืองอเมริกันการบรรยายครั้งนี้จะเป็นภาษาอังกฤษและดิฉันจันทิมาแดนฟอร์ดจะเป็นล่ามภาษาไทยและจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านสามารถถามคำถามได้ในตอนท้ายคุณสามารถพิมพ์คำถามได้ในแชทบ็อกซ์ที่อยู่ด้านล่างหรือจะถามคำถามสดในตอนท้ายได้เช่นกันค่ะถามได้ทั้งภาษาไทยภาษาลาวและภาษาอังกฤษนะคะ Hello everyone my name is Jantima Danford I am Treasurer and Board Member of Asian Pacific American Coalition San Diego or APAC and also
the chair of the Roadmap to Citizenship Workshops Subcommittee. APAC's mission is to cultivate civic engagement to forward the voices of San Diego's Asian Pacific American community. These voices include those who want to be a part of the American process and become an American citizen. APAC is co-hosting with U.S. Citizenship and Immigration Services a series of workshops on U.S. citizenship and naturalization. And today, we are honored by USCIS Officer Jeffrey Hilliard, Community Relations Officer, San Diego District W44. He will present in English on naturalization, becoming a U.S. citizen, and I, Jantima Danford, will be your Thai interpreter for this session. We will open for questions at the end of this presentation, and you can write your question through the chat box below, or you can ask questions when the presentation is end, either in Thai or Lao language or in English. Now, everyone, please welcome Jeff Hilliard. Awesome. Thank you, Jantima. Again, my name is Jeff Hilliard, and I'm the Community Relations Office here at the San Diego District of USCIS. สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะผม เป็นเจ้าหน้าที่ของทาง USCIS ค่ะ And very quickly, I'm just going to show you where to go for the chat feature. So if you click on chat, the chat bubble on your screen, it should look something like that. You click on it and you can see, just type in your chat question down here. อันนี้ก็จะเป็นแสดงภาพแนวทางในการเขียนคำถามลงในช่องซึ่งก็คลิกลงไปที่ไอคอนแชทแล้วก็พิมพ์คำถามได้นะคะ Okay, now I'm going to share the slides and we will get started. ค่ะก็เริ่มสไลด์เริ่มต้นเลยค่ะ Okay, so the first slide is our online services. So USCIS has a number of online services, and our website is at the bottom here, uscis.gov. ค่ะอันดับแรกเลยก็เป็นในเรื่องของหน้าหลักของทาง USCIS ซึ่งมีบริการให้ทางออนไลน์และสำหรับตรงนี้คุณสามารถเข้าไปดูข้อมูลทั้งหมดได้ตามเว็บไซต์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ And a little later on, we'll talk a little bit more about some of the services that are available on the USCIS website. แล้วอีกสักครู่ก็จะมีการพูดถึงเรื่องการให้บริการของทาง USCIS ที่เรามีให้ที่นี่นะคะ Right, so here are the 4 objectives we're going to talk about today. The first one is going to be the rights and responsibilities of U.S. citizenship. วันนี้เราก็จะมาพูดถึง4วัตถุประสงค์หลักนะคะซึ่งอันดับแรกเลยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิและความรับผิดชอบของพลเมืองอเมริกันค่ะ We're also going to talk about the eligibility requirements for naturalization. อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันก็คือข้อกำหนดคุณสมบัติในการแปลงสัญชาติ The bulk of the presentation will be focused on the last 2, though, the naturalization process and the interview scenario. ซึ่งทั้ง2อันนี้ก็จะโฟกัสในเรื่องของการแปลงสัญชาติเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการที่จะเป็นพลเมืองอเมริกัน All right, so here we're going to talk about some of the rights and responsibilities of American citizenship. ค่ะตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องสิทธิและความรับผิดชอบของการเป็นพลเมืองอเมริกันนะคะ The first and most important one is U.S. citizens have the right to vote in the United States, which allows us to make decisions about what policies we want to see enacted in our country. อันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อเป็นพลเมืองอเมริกันแล้วคุณจะมีสิทธิ์ออกเสียงในการเลือกตั้งซึ่งมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาพูดคุยและทำการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับเรื่องนโยบายของทางประเทศด้วย
We also, U.S. citizens are entitled to get a U.S. passport. A U.S. passport can allow you to travel visa-free to over, I believe at this point it's about 140 different countries, so it's a very powerful passport to have. ค่ะอีกอันหนึ่งก็เมื่อเป็นพลเมืองอเมริกันแล้วคุณสามารถที่จะถือพาสปอร์ตชาวอเมริกันซึ่งอันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเดินทางท่องเที่ยวฟรีได้ถึงมากกว่า140ประเทศ Naturalized U.S. citizens can run for elected office in the United States. State, local, and federal elections, the only two offices that naturalized citizens are not allowed to run for is President and Vice President of the United States. ค่ะซึ่งการเป็นพลเมืองอเมริกันคุณมีสิทธิ์ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อที่จะเข้ากระบวนการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางรัฐบาลกลางและมีสิทธิ์ถึงจะสามารถที่สมัครเป็นประธานาธิบดีหรือรองประธานาธิบดีด้วย And also, if you would like to have a career with the United States government, for most U.S. government positions, you have to be a U.S. citizen. ซึ่งอีกอันหนึ่งคุณสามารถมีสิทธิ์ที่จะทำงานร่วมกับทางภาครัฐบาลของทาง US ได้ด้วยซึ่งข้อกำหนดของการทำงานกับทาง US ทางรัฐบาลอเมริกันเนี่ยคุณจะต้องเป็นพลเมืองอเมริกันค่ะ One benefit of note is if you have family members who are living outside the United States that would like to immigrate to the United States, you can upgrade your family petitions by becoming a U.S. citizen, which in most cases means the process will be faster for them to get their immigrant visa. ประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือผลประโยชน์ทั้งครอบครัวถ้าหากกรณีที่คุณมีครอบครัวที่อาศัยอยู่นอกสหรัฐตรงนี้ถ้าหากว่ามีการที่ต้องการที่จะอพยพเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดครอบครัวของคุณในการทำเรื่องราวเข้ามาซึ่งจะกระบวนการจะเร็วกว่าขั้นตอนปกติ And finally, one of the responsibilities that we ask U.S. citizens to undertake is to serve on a jury. It's one of the protections in the Constitution that people are tried by a jury of their peers, and we ask citizens to serve on juries. อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่คุณสมบัติที่มีสิทธิ์ก็คือเมื่อเป็นพลเมืองอเมริกันแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ามาทำหน้าที่ที่จะเป็นคณะลูกขุนได้ในชั้นศาลด้วย So here are some of the requirements for naturalization. The first one is you generally have to be at least 18 years old. ค่ะอันนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการที่จะสมัครเป็นพลเมืองอเมริกันได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องอายุน้อยกว่าอย่างน้อยเนี่ยต้อง18ปีขึ้นไป You must be a U.S. Lawful Permanent Resident, an LPR. หรือไม่ก็ต้องเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่เขาเรียกว่าใบเขียว You must also meet residence and physical presence requirements in the United States. อีกอันหนึ่งก็จะต้องเป็นเรื่องที่คุณจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านการอยู่อาศัยและปรากฏตัวทางกายภาพอย่างต่อเนื่อง You also must live in the district in which you apply. คุณก็จะต้องอาศัยอยู่ในเขตของทาง USCIS ที่พวกคุณสมัครไว้ด้วย And we will talk more about this later in the presentation, but you must also demonstrate good moral character. ซึ่งตรงนี้เราจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมต่อไปนะคะในขณะเดียวกันตรงนี้เนี่ยคุณก็จะต้องเป็นผู้ที่มีปฏิบัติอยู่ในจารีตหรือควรเป็นผู้ที่มีศีลธรรมอันดีด้วยค่ะ In addition, applicants must show a basic understanding of English as well as a basic understanding of U.S. history and government. และนอกจากนี้เนี่ยผู้สมัครนะคะจะต้องแสดงให้เห็นด้วยว่าคุณมีความเข้าใจพื้นฐานภาษาอังกฤษด้วยค่ะ And finally, and this is usually demonstrated by applying for citizenship, is that you must show that you are willing to follow the laws of the United States. แล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องของตรงสุดท้ายตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เมื่อคุณสมัครคุณจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางรัฐธรรมนูญของอเมริกาค่ะ
All right, so we're going to talk a little bit about the time as a permanent resident. อันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกับระยะเวลาในการเป็นผู้อยู่อาศัยอย่างถาวร If for most cases, it's 5 years living in the United States as a lawful permanent resident to apply for naturalization. โดยส่วนใหญ่แล้วอย่างน้อยจะต้องอาศัยอยู่ในประเทศอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างน้อยเนี่ยเป็นเวลา5 ปีขึ้นไป The one exception to that, that's a pretty major exception, is if you're married to a United States citizen, that time is reduced to 3 years. อีกอันนึงเป็นข้อยกเว้นในกรณีถ้าหากว่าคุณแต่งงานกับชาวอเมริกันข้อยกเว้นอันนั้นคุณสามารถที่จะสมัครเป็นพลเมืองอเมริกันได้ถ้าหากว่าคุณแต่งงานกับชาวอเมริกันอย่างน้อย3 ปี The major exception to this requirement for time is if you're a military service member in the United States or a veteran. The 3 or 5 year wait is often waived due to your military service. อีกอันนึงเป็นระยะเวลาหลักเลยเนี่ยค่ะที่จะช่วยคุณได้ก็ถ้าหากว่าในเรื่องของการรับราชการทหารหรือเป็นทหารผ่านศึกเพราะฉะนั้นระยะเวลานี้อย่างที่มีข้อยกเว้นเนี่ย3 ถึง 5 ปีเนี่ยก็อาจจะนำมาพิจารณาในการช่วยด้วย All right, so for those that are married to United States citizens, we have what we call a 333 requirement. อันดับแรกเลยเนี่ยที่บอกว่าหากแต่งงานกับชาวอเมริกันข้อกำหนดนี้เราเรียกว่า333 So basically, you have to have been married to a U.S. citizen the entire time you're a lawful permanent resident. So for 3 years, you're married to a U.S. citizen, and you must be married to the same U.S. citizen for those 3 years. ก็คือพื้นฐานทั่วไปก็คือคุณแต่งงานกับพลเมืองอเมริกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นเวลา3 ปีแล้วก็จะต้องเป็นบุคคลคนเดียวกันติดต่อเนื่องกันเป็นเวลา3 ปี And for that one, especially for people who both the husband and the wife are lawful permanent residents, if one of the spouses becomes a U.S. citizen before the other, the clock doesn't start for the 333 until that other spouse is a citizen. ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของทั้งสามีและภรรยานั่นหมายความว่าเมื่อแต่งงานกันแล้วคู่สมรสก่อนที่จะเป็นเนี่ยก็จะต้องเข้ากฎคู่สมรสต้องเป็นพลเมืองอเมริกันเป็นระยะเวลา3 ปีค่ะ All right, now we're going to talk a little bit about what we call the statutory period. อันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะ This is the 3 or 5 year period preceding the application for naturalization. And that is the time period that we are going to focus on during the interview to make sure you've met all the requirements. เพราะนั้นโดยทั่วไประยะเวลากฎหมายที่ตั้งไว้ก็คืออยู่ในช่วง 3-5 ปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องทำตามกฎระเบียบอยู่ในระยะเวลา 3-5 ปีก่อนวันที่สมัครนะคะ For example, if we were interviewing today, we would be looking at a period from 2016 until today. ตัวอย่างนะคะว่าถ้าหากว่าเรานับจากวันนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของปี 2016 จากวันนี้ All right, now we're going to talk about one of the first requirements after the time. It's what we call continuous residence. ค่ะอันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังจากที่คุยเรื่องระยะเวลาแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของการอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่อง Basically, the rule is you have to have your primary residence be in the United States for the majority of the time that you are in that statutory period. So basically more than 6 months out of each year. เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเนี่ยโดยตามกฎแล้วก็คือตัวคุณจะต้องเป็นผู้อยู่อาศัยในอเมริกาในระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ย6 เดือนขึ้นไป It's okay if you have multiple residences in different countries. You just have to be in your U.S. residence for the majority of that year.
ซึ่งก็โอเคที่คุณจะมีที่อยู่ในหลายประเทศ แต่หลักๆแล้วคุณจะต้องมีที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยอย่างน้อย6 เดือนขึ้นไป And the last thing I'll say about this is, for lawful permanent residents, it's very important that you return to the United States at least one time each year, because if you are outside the United States for more than 1 year, you are considered to have abandoned your lawful permanent resident status in the United States. ค่ะสิ่งสุดท้ายก็คือว่าเอ่อตามกฎสำคัญแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีการระยะเวลาที่จะเข้ามาอยู่อเมริกาอย่างน้อยเนี่ย1 ครั้งต่อปีนอกเหนือจากที่ตามกฎระเบียบไว้ Now we're going to talk about physical presence. ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแสดงตนทางกายภาพ Physical presence is a little different than continuous residence. This is talking about literally where are you sleeping each night. ค่ะในเรื่องของการแสดงคือการแสดงตนทางกายภาพเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากระยะเวลาที่การอยู่ เนื่องจากหมายความว่าเป็นการที่ผู้สมัครอยู่ในอเมริกาอยู่สถานที่ที่ปกติคุณนอนอยู่ที่ไหนอะ Whereas residence is more about creating a home, having a job, or going to school. Physical presence is more about where are you staying. And so what we're looking for is basically the majority of that statutory period is spent in the United States. ครับซึ่งหลักๆแล้วในเรื่องของการการแสดงตนทางกายภาพนั่นก็คือว่าเช่นว่าบ้านคุณอยู่เริ่มต้นมีบ้านอยู่ไหนโอเคเริ่มที่จะหางานมีงานทำหรือไปโรงเรียนซึ่งหลักๆแล้วตรงนี้หมายความว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนซึ่งหลักๆก็คือในอเมริกา And for this one, a lot of people have questions because we live right on the border. And so a lot of people spend time outside the United States. Basically, as long as you're spending the majority of those years in the United States, you will meet the physical presence requirement. ซึ่งหลายคนเนี่ยมีคำถามว่าบางทีอยู่ นอกขอบเขตบางคนอาศัยอยู่นอกประเทศด้วยซึ่งนั่นหมายความว่าหลักๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าคุณอาศัยอยู่ในอเมริกาซึ่งตรงนี้นั่นก็แสดงว่าคุณเป็นไปตามกฎระเบียบ All right, now we're going to talk just very quickly about jurisdiction. ค่ะอันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอำนาจศาล Basically, before you apply for naturalization, you have to live in the district in which you apply for at least 90 days. ค่ะโดยพื้นฐานทั่วไปก่อนที่คุณจะสมัครเป็นพลเมืองอเมริกันเนี่ยคุณจะต้องมีการอาศัยอยู่ณที่แห่งนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย90 วันก่อน And I do get this question sometimes. What if I apply and then move to a different location within the United States? That is okay. We will notify us of the address change and we will transfer your case to the nearest field office. That's not a problem at all. ค่ะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ได้รับคำถามว่าบางทีอยู่ที่นี่แล้วมีการสมัครไปแล้วสักระยะหนึ่งได้มีการย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นโอเคไม่เป็นไรขอให้มีการแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ซึ่งตรงนี้ทางเราก็จะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงที่อยู่ว่าปัจจุบันอยู่ที่ไหน Okay. And then finally, good moral character. Good moral character is basically, we want to know if you've committed any crimes in the past. ค่ะอันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของลักษณะคุณธรรมที่ดีซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะรู้ประวัติเบื้องหลังของคุณที่ผ่านมาว่ามีเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมอะไรบ้างหรือเปล่า We will ask about crimes you've previously committed in the application, and we ask you to be as honest, very honest on the application. ซึ่งตรงนี้เนี่ยคำถามนี้เราก็จะมีการถามคุณอยู่ในแบบฟอร์มใบสมัครซึ่งทางเราก็ขอให้คุณเนี่ยตอบอย่างซื่อสัตย์ All right, now we're going to get into some of the requirements for English and civics. The first one is going to be the English requirement. So we basically ask that applicants be able to understand, read, write, and speak basic English.
ค่ะอันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของอาพื้นฐานที่จะต้องมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ในเกี่ยวข้องกับการเป็นพลเมืองซึ่งผู้สมัครเนี่ยเราจะต้องมีทุกคนควรจะต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษว่ามีความเข้าใจสามารถที่จะอ่านเขียนและพูดภาษาอังกฤษตามหลักพื้นฐานได้ We also ask that applicants have a knowledge of U.S. history and government. แล้วก็ปกติทั่วไปแล้วทางเราก็ขอให้ผู้สมัครเนี่ยมีความรู้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และการปกครองของสหรัฐด้วย And before we go further, I just want to mention that certain applicants, because of their age and their time as a lawful permanent resident in the United States, may have certain parts of this requirement waived. So we'll talk about that a little later, but just know that certain people of a certain age and certain time in the United States might not have to meet the English and civics requirements. บางครั้งบางทีเกี่ยวข้องกับอายุเวลาของผู้สมัครอาจมีข้อยกเว้นที่จะได้รับการยกเว้นในเรื่องของภาษานี้ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องดูเงื่อนไขตรงนั้นด้วยแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะยังไม่อนุญาตแต่ก็จะต้องดูเป็นรายๆไป All right. And the next, speaking of the civics exam, one of the things that I'd like to talk about is the civics app that we have. You can get from the Apple Store or the Android Google Store. It's from USCIS and it allows you to take the civics practice test. You can do it on the phone. It's a free app. It updates pretty regularly to make sure the questions are accurate with what we ask. But it's a great way if you're getting ready for your naturalization interview to study for the civics test. ค่ะอันนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการสอบเป็นพลเมืองซึ่งตรงนี้ทางเราก็มีให้บริการเป็นแบบเขาเรียกแอปโทรศัพท์ซึ่งสามารถที่จะดาวน์โหลดซึ่งสามารถเข้าไปค้นหาในได้ที่ App Store นะคะซึ่งจะสามารถที่จะค้นหาได้ของทาง USCIS Civic Test ซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วก็มีการที่จะฝึกแล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเองว่าสามารถที่จะทำได้ก่อนที่จะไปสอบจริงซึ่งตรงนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ All right. Now we're going to talk about the exemptions I mentioned earlier. The first one is if the applicant is at least 50 years of age and has lived in the United States as a lawful permanent resident for at least 20 years. They do not have to take they do not have to speak English, and they can take the civics test in their own language. ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะก็มาพูดถึงเรื่องข้อยกเว้นที่บอกไว้แล้วอันข้อแรกเลยเนี่ยก็จะสำหรับผู้สมัครที่มีอายุอย่างน้อยเนี่ย50 ปีขึ้นไปแล้วอาศัยอยู่ในอเมริกาเนี่ยนานถึง20 ปีตรงนี้ก็จะได้รับการยกเว้นในเรื่องของการที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสอบเป็นภาษาอังกฤษสามารถที่จะทำการทดสอบในภาษาของคุณเองได้ For if you're 55 years of age and you have lived as a permanent resident in the United States for at least 15 years, the same thing applies. You don't have to speak English and you can take the civics test in your own language. อีกอันหนึ่งสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่อย่างน้อยเนี่ย55 ปีขึ้นไปแล้วอยู่อาศัยอยู่ในอเมริกาอย่างน้อยเนี่ย15 ปีอันนี้ก็ไม่จำเป็นเมื่อต้องการที่จะสมัครไปเป็นพลเมืองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสอบเป็นภาษาอังกฤษสามารถที่จะใช้ข้อทดสอบเป็นภาษาอังกฤษได้เอง And finally, if you're over the 65 years of age or older and you've lived as a permanent resident in the United States for at least 20 years, you will not have to speak English during an interview. And instead of having a bank of 100 questions that you could be asked, there's only 20 questions that we ask you to study, and you have to get just 6 of those right. ค่ะอีกอันหนึ่งค่ะสำหรับคนที่อายุตั้งแต่65 ปีขึ้นไปแล้วก็อยู่ในอเมริกานานถึง20 ปีอันนี้ก็เหมือนกันคุณไม่จำเป็นที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วก็อย่างข้อทดสอบคำถาม100 คำถามเนี่ยก็ไม่ต้องถึง100 คำถามแค่มีคำถามเพียง20 คำถามที่ให้คุณไปศึกษาแล้วทางเราก็จะถามคุณแค่6 คำถามเท่านั้นเองตอบให้ถูก6 คำถาม
All right, I'm going to spend a little time on this because this is a little bit complicated. ก็จะเข้ามาดูในรายละเอียดของอันนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยนะคะในเรื่องหัวข้อนี้นะคะ If an applicant suffers from a disability that impairs their ability to learn or demonstrate English or civics, they can request an exception to both those tests. ค่ะในกรณีที่เป็นบุคคลทุพพลภาพในที่ด้อยที่จะเรียนรู้หรือไม่เรื่องภาษาอังกฤษหรือในเรื่องของการเป็นพลเมืองก็แล้วแต่ตรงนี้อาจจะมีการยกเว้นที่ไม่จำเป็นที่จะต้องสอบตรงนี้ได้ The doctor, the only people who can sign this form are doctors, are clinical psychologists, ค่ะบุคคลที่จะเซ็นชื่อนี้ได้ก็จะต้องเป็นแพทย์หรือจิตแพทย์ที่เป็นผู้ออกใบรับรองให้ The form is called the N648. ค่ะแบบฟอร์มนี้คือฟอร์ม N648 And what we're looking for is the doctor or the clinical psychologist to explain to the officer what the diagnosis is, what the applicant cannot do due to that diagnosis, and what parts of the test they don't think they can do. ค่ะซึ่งหน้าที่ของทางจิตแพทย์หรือแพทย์ทางคลินิกคือแพทย์จะต้องมีการอธิบายให้กับทางเจ้าหน้าที่หรือวินิจฉัยโรคออกมาสำหรับผู้สมัครคนนี้ว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหรือมีส่วนไหนที่สามารถที่จะทดสอบได้หรือตรงไหนไม่ได้นะคะ And the form can be submitted at the time of application or during the interview. So if you don't have it ready at the time of application, that's okay. Just bring it with you at the interview. ซึ่งแบบฟอร์มอันนี้ก็สามารถที่จะกรอกแบบฟอร์มมาพร้อมกับตอนที่กรอกแบบฟอร์มใบสมัครถ้าหากยังไม่พร้อมไม่เป็นไรช่วงระหว่างที่เรียกมานัดสัมภาษณ์สามารถที่จะนำมาในระหว่างการสัมภาษณ์ได้ And I will also say that the majority of these that have problems are usually the doctor doesn't explain what the applicant can and cannot do very well. อย่างผมอยากจะแจ้งให้ทราบนะคะหลักๆที่เป็นปัญหากับทางเราก็คือว่าแพทย์ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าผู้สมัครเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างหรือไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง All right, and we mentioned this very quickly at the beginning, but applicants must demonstrate attachment to the Constitution. ก็อย่างที่อธิบายมาตั้งแต่ต้นนะคะว่าผู้สมัครเนี่ยในเรื่องสิ่งที่ยึดติดกับทางรัฐธรรมนูญผู้สมัครจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ And very simply, it means you must be willing to follow the laws of the United States. ง่ายเลยค่ะก็คือคุณจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายเท่านั้นเอง All right, now we're going to turn our attention to actually filing the application for naturalization, the N400 form. ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการยื่นแบบฟอร์มเนี่ยการสมัครยื่นเรื่องก็คือแบบฟอร์ม N400 This form is you can file both online or send in a paper form. ค่ะซึ่งแบบฟอร์มอันนี้สามารถที่จะสมัครผ่านทางออนไลน์ก็ได้หรือจะส่งมาเป็นเอกสารทางไปรษณีย์ก็ได้ And we always recommend that if you can file it online because the process will be a little bit quicker. แต่ทางเราขอแนะนำให้สมัครทางออนไลน์เพราะว่ากระบวนการผ่านทางออนไลน์เนี่ยจะเร็วกว่า But whichever way you choose to apply, please go to USCIS. We always have the latest forms, and they're always free. ค่ะซึ่งวิธีการสามารถที่จะสมัครทางออนไลน์ก็คือไปที่เว็บไซต์ของทาง USCIS นะคะแล้วในนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องแบบฟอร์มซึ่งทาง USCIS เนี่ยจะมีการปรับปรุงแบบฟอร์มให้ทันสมัยและปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็แบบฟอร์มฟรีด้วย
All right, and we're located in San Diego, so this is the San Diego office of USCIS. ค่ะอันนี้สถานที่ให้สัมภาษณ์ที่แซนดิเอโกนะคะอันนี้ก็คือสำนักงานของเราที่แซนดิเอโกค่ะ But if you need to find your local field office, you can go to uscis.gov, and we have an office locator that will tell you the closest office to where you live. แต่ถ้าหากคุณต้องการที่จะหาสถานที่จุดนัดสัมภาษณ์ที่ใกล้กับที่อยู่ของคุณ คุณสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของทาง USCIS.gov แล้วก็หาโลเคชันที่ใกล้ที่สุดในนั้นจะบอกคุณนะคะว่าโลเคชันไหนที่ใกล้บ้านคุณที่สุดอยู่ในนั้นนะคะ All right, this is the entrance to the building. In San Diego, obviously, every building looks a little bit different. ก็อันนี้ก็เป็นทางเข้าสำหรับสำนักงานที่ทางแซนดิเอโกนะคะแต่แน่นอนแต่ละแห่งแต่ละโลเคชันก็จะมีทางเข้าที่แตกต่างกันนะคะ Due to the pandemic, the entrance requirements have changed a little bit, but this should be pretty familiar to everyone. ค่ะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้โรคระบาดโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาก็มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็มีข้อกำหนดซึ่งในแต่ละสถานที่ก็มีข้อกำหนดแตกต่างกันไป We're going to ask you 3 questions. The first one is, are you experiencing symptoms of COVID-19? ซึ่งทางเราก็มีการถามคำถามคุณ3คำถามซึ่งคำถามแรกเลยเนี่ยคุณมีอาการอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นโควิด-19 หรือเปล่า The second question is have you been exposed to someone who has been diagnosed or is suspected to have COVID-19? คำถามที่2ก็คุณได้เข้าไปใกล้ชิดหรือไปอยู่ในบริเวณคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีการติดเชื้อไอ้โควิด-19 And the third question is a little complicated. It's going to ask you if a public health authority has instructed you to self-isolate or quarantine. ซึ่งคำถามที่3ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหน่อยซึ่งเกี่ยวข้องกับกองการสาธารณสุขซึ่งจะต้องมีการกักตัวหรือเขาเรียกว่าควอรันทีน And just so you know, people who drive or walk across the border, either to Canada or Mexico, do not have to quarantine. But if you fly internationally into the United States, the CDC still recommends that you quarantine. So if you come to an appointment and you've recently flown to the United States, please be sure to do that at least 2 weeks prior to your appointment. ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนที่ขับรถมาหรือเดินเข้ามาข้ามเขตแดนเข้ามายกตัวอย่างเม็กซิโกอย่างเงี้ยฮะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการกักตัวก็สามารถที่จะเข้ามาท่านได้เลยแต่ถ้าใครก็ตามที่มีการเดินทางโดยสายการบินมาทางเครื่องบินอันนี้ทางก็จะต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของทาง CDC นั่นหมายความว่าคุณจะต้องถ้าหากว่ามีการนัดหมายเรียบร้อยแล้วคุณจะต้องมีการกักตัวเนี่ย2 อาทิตย์นะคะ All right, so this is the security screening. It's a lot like going through an airport. They're going to walk you through a metal detector and put your items through an x-ray. We just ask that you don't bring anything that could be used as a weapon into our offices. ค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพแสดงให้เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยเมื่อคุณมาถึงที่สนามบินจะต้องมีการผ่านและตรวจเช็คอะไรซึ่งต้องเข้าเรื่องเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจสอบนะคะซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยทางเราก็จะมีการขอร้องคุณว่าจะต้องไม่มีเรื่องอาวุธร้ายแรงติดตัวมาด้วยนะคะ And then this is the basics of the personal interview as part of the naturalization application. The people who interview you, we call them immigration services officers. ค่ะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานในการสัมภาษณ์ผู้สมัครนะคะซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์เราเรียกว่าเจ้าหน้าที่กองตรวจคนเข้าเมืองนะคะ So the officer is going to place the applicant under oath. ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องให้คุณเนี่ยมีการสาบานตนก่อนสัมภาษณ์ The officer is going to use the entire interview to assess the applicant's ability to speak and understand English. ซึ่ง
ทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะใช้กระบวนการทั้งหมดในการประเมินดูว่าผู้สมัครเนี่ยมีความสามารถที่จะพูดและเข้าใจภาษาอังกฤษได้มากแค่ไหน They're also going to give the reading and writing test, which we'll talk about a little bit later. ซึ่งเขาอาจจะให้คุณมีการทดสอบเรื่องการอ่านการเขียนซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีการพูดต่อไปนะคะ The officer is going to give the civics test. The civics test is 10 questions asked orally, and the applicant will respond orally to the officer. ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการให้แบบทดสอบการเป็นพลเมืองซึ่งมีทั้งหมด10คำถามเป็นถามคำถามด้วยวาจาแล้วคุณก็ตอบด้วยวาจา And then finally, the officer is going to review the answers the applicant provided on the N400 application to determine if they're eligible for naturalization. แล้วก็สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบคำถามการตอบคำถามของคุณเพื่อที่จะพิจารณาว่าการตอบคำถามของคุณผ่านเท่าไหร่ผ่านกี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่าผ่านข้อกำหนดหรือเปล่า All right, here are some tips for success. I spoke to some officers and they gave me some of the reasons their cases are delayed, decisions are delayed. And so we're going to go through 3 of those so you're better able to make the process as quick as possible. ค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่จะบอกให้พวกคุณทราบเพราะว่าผมก็ได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เหมือนกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้ามันอาจจะทำให้มีเกิดการล่าช้าซึ่งใน3หัวข้อต่อไปนี้ก็คือปัญหาทั่วๆไปที่เราพบ The biggest issue is documents that we need were not provided either at the time of application or at the interview. ปัญหาทั่วไปที่เจอเนี่ยค่ะบางทีเอกสารเนี่ยเอกสารแนบหรือเอกสารที่ต้องการเนี่ยไม่ได้ส่งมาพร้อมกับแบบฟอร์มใบสมัคร The most common issues were marriage documentation for all marriages. So if applicants had previously been married, gotten divorced, and been remarried, we need to see both the divorce decree and the new marriage certificate. ปัญหาหลักๆทั่วไปที่พบมากเนี่ยพบบ่อยมากเนี่ยก็คือในเรื่องของใบทะเบียนสมรสซึ่งบางคนเนี่ยมีการสมรสหลายครั้งแต่ไม่ได้มีเอกสารไม่ได้ส่งเอกสารทะเบียนสมรสหรือใบหย่ามาไม่ว่าก่อนหน้านี้กี่ครั้งเนี่ยบางทีมันขาดหายไปส่งมาไม่ครบ We're also need to see tax returns for all those years, those statutory years. So we need to see the tax returns for that statutory period. อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของเอกสารการยื่นชำระภาษีซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเราต้องการที่จะได้รับแล้วก็เห็นไอ้สำเนาของทุกปีที่ทางเราขอไปด้วย And then finally, we like to see evidence of residence in the United States. This can be apartment leases, home deeds, or other, if you're a student, transcripts showing that you went to school here in the United States. But that type of evidence that shows residence during that statutory period. อันสุดท้ายทางเราต้องการที่จะเห็นหลักฐานการอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานั่นหมายความว่ายกตัวอย่างว่าคุณได้พยายามที่จะอยู่ที่นี่มีบ้านหรือว่าถ้าเป็นนักเรียนก็อาจจะต้องมีการมีเอกสารเรียก transcript ของโรงเรียนเพื่อแสดงซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นชนิดหรือประเภทที่จะแสดงให้เห็นว่าเป็นหลักฐานของการอยู่อาศัยในอเมริกาAnd now we're going to get into the nuts and bolts of the actual interview. So this is what a normal USCIS interviewing officer's office looks like. อันนี้ก็มาในเรื่องของการสัมภาษณ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าห้องที่ใช้ในการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง The offices have changed a little bit due to the pandemic. So the next couple slides, we're going to see what the offices look like now. ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของไอ้สำนักงานมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้โรคระบาดโควิดซึ่งตอนนี้เนี่ยสำนักงานเราก็มีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
So the majority of officers have returned to the office and they're now interviewing in person. For those officers that are interviewing in person, this is what the office looks like. ค่ะก็เวลามีการสัมภาษณ์เนี่ยเราก็จะมีการนัดสัมภาษณ์ให้เจอกันตัวต่อตัวในห้อง ซึ่งเนี่ยค่ะสำนักงานหรือห้องสัมภาษณ์ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ So the officer and the applicant are required to wear masks throughout the time, anytime you're inside a USCIS building. ซึ่งทางเจ้าหน้าที่และผู้สมัครเมื่อเข้ามารับการสัมภาษณ์มีกฎระเบียบที่จะต้องใส่หน้ากากตลอดเมื่อเข้าสู่ตัวอาคารนะคะ And that it doesn't matter if you're vaccinated or not, you have to wear a mask all the time you're in the USCIS building. ไม่จำเป็นว่าคุณได้รับวัคซีนแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดวัคซีนคุณจำเป็นต้องใส่หน้ากากค่ะ The officer is going to be behind a plexiglass screen. ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่เบื้องหลังแล้วก็จะมีการกลั่นกรองตรวจสอบค่ะ And there can be no more than 4 people in the room, including the officer and the applicant. So the applicant can have up to 2 other people with them during the interview. ซึ่งในห้องก็จำกัดคนไม่เกิน4คนค่ะนั่นหมายรวมถึงทั้งเจ้าหน้าที่และตัวผู้สมัครทั้งหมดเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตัวผู้ถูกนัดมาสัมภาษณ์สามารถที่จะพาเข้ามาได้อีก1คนไม่เกิน4คนค่ะ And I just want to note in this picture, if you see that iPad by the an applicant, we use the iPad for a lot of different things during the interview. จากในรูปนะคะสังเกตมาให้ก็จะเห็นนะคะว่าเป็น iPad ซึ่งตรงนี้เป็นภาพแสดงให้เห็นว่าเราใช้ iPad เป็นตัวช่วยในการทำในการสัมภาษณ์ All right, so some of our officers are interviewing virtually, which means they're not in the office with the applicant. In this case, this is what the office would look like. ค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์บางคนใช้การสัมภาษณ์เสมือนจริงซึ่งก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ The officer will be talking to you on the phone and via the iPad for video. ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะมีการพูดคุยทางโทรศัพท์หรือผ่านทาง iPad แล้วก็เป็นทางวิดีโอ He or she will also be printing documents on the printer. There will be a pen for you to sign them, and there'll be a tray for you to place the documents once you're done. ค่ะซึ่งตรงนี้ทางเราสามารถที่จะมีการพิมพ์เอกสารซึ่งคุณสามารถที่จะใช้ปากกาเซ็นชื่อณตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพิมพ์ออกมาเป็นการเซ็นชื่อแล้วก็เรียบร้อยค่ะ All right, so this is the reading test. The reading test is going to be on the iPad, and a sentence will be on the screen, and the officer will ask the applicant to read the sentence. ค่ะในเรื่องของการทดสอบการอ่านซึ่งตรงนี้จะใช้ iPad ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมี iPad ให้คุณซึ่งคุณก็จะต้องอ่านผ่านจากจอหน้าของ iPad ค่ะ I should be clear about this. We're looking for basic English understanding and speaking. So pronunciation just has to be clear enough the officer can understand it. It doesn't have to be perfect. It just has to be good enough so it's understandable. ค่ะซึ่งการทดสอบการอ่านนี้เนี่ยเป็นการทดสอบเพื่อดูพื้นฐานความรู้ภาษาอังกฤษซึ่งนั่นหมายความว่าควรจะต้องอ่านแล้วทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าใจได้ว่าคุณอ่านออกมาคืออะไรเสียงหรือการออกเสียงไม่จำเป็นที่จะต้องแบบperfect เหมือนกับคนพูดภาษาอังกฤษจริงๆแต่จะต้องทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าใจในการอ่านภาษาอังกฤษของคุณได้ This is the writing test. So what will happen here is the officer will read the applicant a sentence, and he or she will ask the applicant to write the sentence on the screen. The applicant can use a special pen or just use their finger. And spelling is not important. It just has to be legible. We have to be able to read it and see if they generally understood what we said. We asked them to write. ค่ะอันนี้มาในเรื่องของทดสอบการเขียนซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะอ่าน
ประโยคภาษาอังกฤษแล้วผู้สมัครก็จะเขียนบนไอ้หน้าจอโดยใช้ไอ้ปากกาพิเศษหรือใช้นิ้วก็ได้ซึ่งการสะกดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องว่าจะต้องถูกต้องขอให้เพียงเข้าใจว่าเราพูดว่าอะไรแล้วคุณเขียนออกมาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือไม่ And then, as I mentioned before, they will often go right into the civics test after this. And again, that'll be 10 questions. They're randomly generated from the 100 questions in the test app. And basically, the officer will ask you the questions, and then you will respond to the officer, and he will type your answers into the computer. ค่ะทีนี้เขามาถึงในเรื่องของการทดสอบการเป็นพลเมืองซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าก็จะมีการถามคำถาม10คำถามซึ่งเป็นการสุ่มคำถามมาจาก100คำถามที่บอกไว้แล้วก็จะมีการเลือกคำถามซึ่งคุณก็จะต้องมีการตอบวิธีการตอบคุณก็จะต้องมีการพิมพ์หรือเขียนคำตอบออกมาว่าคืออะไร And once you get the sixth question right, they'll only ask you those six. So as soon as you get six right, they'll end the test and you've passed. ค่ะนั่นก็หมายความว่าใน10คำถามเนี่ยคุณจะต้องตอบให้ถูก6คำถามเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องครบ10คำถามถ้าหากคุณตอบถูก6คำถามแรกการก็จะสิ้นสุดคำถามเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าอย่างน้อยจะต้องตอบให้ถูก6คำถามนะคะ And the remainder of the interview will be spent reviewing the answers you gave on the N400 and verifying any documents that you might have brought with you to the interview. ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะในการทบทวนตรวจสอบนั่นหมายความว่าก็ดูว่าการตอบคำถามของคุณจาก100ข้อนั้นไปแล้วก็มีการตรวจสอบเอกสารว่าครบหรือเปล่านะคะ All right, and now if everything you qualify for citizenship and you pass the test, the officer will recommend you for approval. ค่ะเพราะฉะนั้นก็เมื่อคุณได้มีการผ่านทดสอบผ่านเรียบร้อยแล้วตอบคำถามหมดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ And now, due to the pandemic, if you are approved for citizenship, the vast majority of our applicants who are approved will get their certificates the same day. ค่ะเนื่องจากว่าพอมีเกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้โรคระบาดเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้รับการอนุมัติหรือผ่านไปและผ่านการทดสอบแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรณวันที่สอบผ่านเลย If you have a name change or if for some reason the printers aren't working or something like that, every month we have a oath ceremony, a drive-through oath ceremony, in which you'll get your certificate then. ค่ะแต่ว่าถ้าหากในกรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีปัญหาในเรื่องของเครื่องพิมพ์อะไรพวกนี้ไม่สามารถที่จะออกใบประกาศให้คุณได้ทางเราทุกเดือนเราจะมีพิธีการสาบานตนซึ่งณพิธีนั้นคุณก็จะสามารถได้รับไอ้ใบเซอร์ติฟิเคตณวันสาบานตนด้วยค่ะ All right, so this is the Citizenship Resource Center, and this is where USCIS provides all the tools and resources for applicants who are about to take the naturalization interview. There is practice tests and study materials. ค่ะอันนี้ก็เป็นศูนย์แหล่งทรัพยากรการเป็นพลเมืองนะคะซึ่งก็เป็นการรวบรวมช่วยมีทั้งเครื่องมือและข้อมูลการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเป็นพลเมืองนะคะ We also have audio files where someone will repeat the questions and the answers to the civics test if you would like to listen to it like a podcast. ทางเราก็มีแบบเป็นให้ทางการฟังด้วยซึ่งทางเรามีการบันทึกเทปเสียงไว้เกี่ยวกับเรื่องการถามคำถามการตอบคำถามอยู่ในเรียกพอดแคสต์ซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปฟังเพื่อเป็นการฝึกได้ด้วย And if you're interested, you can go and find if a English and citizenship or civics class is available in your area to study for the exam.
ค่ะซึ่งถ้าหากคุณสนใจคุณสามารถที่จะเข้าไปดูได้มันจะเป็นการเขาเรียกไอ้ชั้นเรียนฝึกเกี่ยวข้องกับการเป็นพลเมืองซึ่งเป็นภาษาอังกฤษคุณสามารถที่จะเลือกเข้าไปดูแล้วก็ลองไปฝึกได้ค่ะ And then finally, if you are a teacher or a citizenship teacher, there's a lot of materials, course plans, and activities that you can find at that website as well. อีกอันหนึ่งสุดท้ายถ้าหากในกรณีที่ตัวคุณคือครูหรืออาจารย์ที่จะสอนให้เป็นพลเมืองอเมริกันทางเราก็มีแหล่งข้อมูลที่จะเตรียมสำหรับที่จะช่วยเหลือในการที่จะเอาไปสอนที่จะให้ความรู้กับคนที่จะเป็นพลเมืองได้ด้วย And then here's some other resources we have online. Again, I really highly recommend that you file your N400 using our online filing. อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าอันนี้คือข้อมูลทางออนไลน์แล้วยังขอแนะนำนะคะว่ามีแบบคำถามซึ่งอยู่ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปศึกษาและไปทดลองได้ค่ะ You will be able to track your case status online using your My USCIS account. และคุณสามารถที่จะติดตามเคสของคุณได้โดยเข้าไปในเว็บไซต์ของ USCIS.gov แล้วก็ใส่ข้อมูลเคสของคุณเพื่อติดตามว่าสถานะของคุณอยู่ในกระบวนการขั้นไหนแล้ว You're also able to change your address online. คุณสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ทางออนไลน์ได้ด้วย And you can also find, if you need to find some of the other forms like the N648 or the other forms, you can find those online, and a lot of those are now able to be filed online as well. แล้วก็สามารถที่จะยื่นเรื่องผ่านทางออนไลน์ในรูปแบบหรือแบบฟอร์มอื่นๆหลายอย่างคือมีแบบฟอร์มอย่างอื่นด้วยที่คุณต้องการสามารถที่จะให้บริการไฟล์ผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ All right, and one thing we want to warn people about is there are a number of different people who try to take advantage of immigrants in the United States. อันนี้ก็จะเป็นคำเตือนสำหรับเพราะมีจำนวนมากที่มีหลายคนที่เข้ามาถือเอาประโยชน์หรือใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ We recommend if anyone tries to charge you for a form, we always remind people that every form and the most current form can be found free at USCIS.gov. เพราะฉะนั้นทางเราก็ขอแนะนำนะคะเพราะว่าบางทีบางแห่งบางคนพยายามที่จะเรียกเก็บเงินคุณในค่าแบบฟอร์มต่างๆทางเราขอแนะนำว่าแบบฟอร์มทุกอย่างสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ฟรี In the United States, the only people who can give you advice on your immigration application are attorneys or those people who are registered with the Department of Justice as part of the recognition and accreditation program, and they will have a certificate. Anyone else who tries to give you advice or says they can get you a green card or naturalization is probably breaking the law. So before you pay someone money to help you with your immigration application, please verify that they're an attorney who's allowed to practice or an accredited representative. ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีในอเมริกาเนี่ยคุณต้องระวังด้วยว่าคนที่จะให้คำแนะนำกับคุณในเรื่องของการกรอกแบบฟอร์มใบสมัครหรือขั้นตอนให้คำแนะนำได้เนี่ยก็จะต้องเป็นทนายความหรือคนที่มีความรู้และลงทะเบียนไว้กับทางกระทรวงยุติธรรมซึ่งตรงนี้ผู้ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยเขาก็จะมีแบบฟอร์มประกาศนียบัตรรับรองเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำตรงนี้ถ้าหากว่ามีใครก็ตามที่เข้ามาให้คำแนะนำกับคุณโดยที่ไม่ใช่ทนายหรือไม่ได้ลงทะเบียนกับทางกระทรวงยุติธรรมตรงนี้ถือว่าไม่ถูกต้องทางกฎหมายก็ขอให้ระวังและกรุณาตรวจสอบยืนยันให้แน่ใจก่อนที่จะติดต่อหรือขอรับคำแนะนำ All right, and that finishes our presentation. So if you have any questions,
is about naturalization or just any part of the immigration system, please feel free to ask. Thank you again for joining us. ค่ะก็ตอนนี้ก็อ่าจบการบรรยายนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็ขอเชิญถามได้ค่ะ Hello. First of all, thank you for your presentation, Jeffrey and Kun Jantimar. I have several different questions. First question is, I would like to know if the application is approved. Do you have any kind of like restrictions about a job? Like, do I have to have a job in the US before I apply, or it can be after I apply? Yes, so for naturalization, we're not going to check to see if you're employed. So you can be unemployed and apply for naturalization. If you're applying for a green card for an adjustment of status, it might be a little different. So some people applying for green cards might need to show they're employed in the United States. But for naturalization, employment's not a requirement. Can I ask, what is the I'm quite new for this, so what is the difference between the green card and naturalization? That is a really, really good question. So the way the immigration system in the United States works is when people want to live and work in the United States, they can apply for what we call an immigrant visa. So they can go to the local embassy or consulate and apply for an immigrant visa. There's a number of different categories. Basically, the two big categories are family-based. So you have a family member who's either a permanent resident or a citizen in the United States. You know what? Actually, Jantima, do you want to? I'll stop because do you want to translate the answer? I was thinking. คุณเคยต้องการล่ามไหมคะหรือเข้าใจไหมคะที่คุณเจฟพูด เข้าใจค่ะ Well, Kerr said she understand when you speak English, she understand. Okay. So there's family-based immigrant visas and there's employment-based immigrant visas. So sometimes you have a job that will sponsor you get a visa, and sometimes, say your brother is a U.S. citizen and he sponsors you to come to the United States. So once you come to the United States, you can either come as an immigrant or you can come as a non-immigrant. And then, for example, if you come as a tourist and you go to Disneyland and you meet someone and you get married and you're like, well, I'd like to stay in the United States, you can apply for what we call an adjustment of status. And that changes from a non-immigrant to an immigrant. And that form is called an I-485. And once you adjust status in the United States, that's when what we call your permanent residency starts. So you might have come as a tourist, but then you adjusted status and now you're a lawful permanent resident. And remember that earlier I talked about that statutory period. That statutory period doesn't start until you become a lawful permanent resident. And so after 3 or 5 years, then you can apply to become a U.S. citizen. And that's the process of naturalization. I see. Thank you. And so in this case, you talk about their policy of their physical presence. Yep, physical presence and yes. And so I'll give you an example of residence. And so residence is basically, do you have an apartment? Do you have a house? Are you working in the United States? It's possible to have residence in the United States, but have a job that takes you overseas. So for example, a flight attendant who lives in Los Angeles, but is traveling overseas quite a bit. We would still say the residence is in Los Angeles, even though they're overseas, or someone who works for a multinational company might have to go on certain trips overseas, but the residence would be here in the United States. And that's what we're really looking for, is like, where's your base at? In terms of physical presence literally means like each night, where are you sleeping at? So, for example, if I'll make myself an example. My wife is of Portuguese descent, and so
she has family in Portugal, so she visits them every year for 2 or 3, a month or two. And so for the month or two, as long as it's under 6 months, it's not the majority of the year. You're fine for physical presence. It's when people spend more than 6 months out of a given year outside the United States, that year doesn't count towards that physical presence requirement. And so, especially down here in San Diego, a lot of people have family in Mexico and family in the United States. And so they spend time in Mexico and time in the United States. We just try to tell them you have to make sure to spend the majority of your time here in the United States. Oh, okay. Okay. And next question. About the law, like we just you talk about if you are married and you have to stay with the same person for at least 3 years. Yes. In case that, for example, if I divorce before 3 years, will the process be terminated? No. So what can happen is it's not automatically terminated, and a number of people can get divorced from the person they married and still complete the naturalization process. But basically, it's a little bit more difficult because you have to prove that the marriage was in good faith at the time of marriage. So, like, you meant to stay together and things just didn't work out. Obviously, there's a number of reasons marriages don't work out. And we don't try to force you to stay with someone you don't want to be with. In a number of cases, the way the law works in the United States is there's a recognition that immigrants are in a vulnerable position in the sense that a lot of times their status is dependent on their spouse, right? So they got their green card through their spouse, and so that puts them in a vulnerable position, especially for domestic violence and stuff like that. And so there is a process by which you can say, hey, we tried to make it work, but it didn't work out. It doesn't have to be domestic violence, but for domestic violence, we have a lot of protections for immigrants in that situation as well. But yeah, for the most part, it's basically just saying you can't get divorced and then marry another U.S. citizen. You basically, the basic is you have to stay with the same person. But if you get divorced or something happens, you can still petition to stay in the country and become a citizen. It's just a different process. Oh, okay. Thank you for answering. My last question. It's about the tax return. It's a little bit complicated because I studied a master's degree in the US, and I worked as a student assistant in my campus. And during that time that I have to kind of like process the tax returns, there was a pandemic, and I have to come back. I have to come back to my home country. So it's like my process of tax returns was frozen like last year. Yeah, so in this situation, this one would be one you'd want to talk to an attorney or an accredited representative about. But generally, I can't really give you advice. I should warn you. So I can't give you specific advice about your case, but I can give you generally what the rules are, if that makes sense. So in that situation, if you've had to travel back to your home country because of the pandemic or something happened, what we're looking for basically is when you were here and working in the United States, you paid taxes. So you didn't try to avoid paying taxes. So if you only work part of the year and your income was low enough to where you didn't have to pay taxes that year, that's fine. We just need to know about it because we just want to make sure that you pay taxes when you're supposed to, if that makes sense. I see. But if it's not. Oh, go ahead. Yeah. Oh, I just want to ask, like, if it's not in that case, I have to contact like the attorney or the consultants, right? Yeah, so that's what I was going to mention to you. So there is a number of different nonprofit organizations that help people apply for naturalization. And so what I'm going to share my screen for a second. I'm going to show you the website if that's okay. So let me
do this real quick, Yes. and I will show you where you can look up these. Thank you. Oh, no problem. So it's actually a little bit confusing, but the Department of Justice, because they are the the people who run the immigration legal system. It's under the Department of Justice, but if you Google DOJ OLAP, so DOJ OLAP, and that's Office of Legal Assistance Programs. You will see this. The first website is justice.gov. You click on that. And then if you see right here, recognition and accreditation program, if you click on that, it will show you, actually, let me see if I can get the map of it. Sorry, let me go back and find the map real quick. So if you go to list of pro bono legal service, pro bono means it's without cost. And click on, I'm going to use California as an example, but it lists every organization that's accredited by the Department of Justice, and we'll go down to San Diego. And you'll see here there's a number of organizations: the ABA Immigration Justice Project, Legal Aid Society, Catholic Charities, Jewish Family Service. All these organizations are accredited by the Department of Justice to represent applicants in their immigration proceedings. And so they oftentimes will have like a reduced fee or no fee process. They'll help you fill out the application, and they can really give you answers about like the nitty gritty on, hey, I was working in the United States, but then my employment stopped, or I was on unemployment. And they can explain what the process is. But I will say very generally, for naturalization, we just want to make sure you pay taxes. If you're unemployed, that's totally understandable, and it's not a mark against you for naturalization. It's just we need to know that when you're supposed to, you pay taxes. Okay. Thank you. That's all for my question. No It's problem. really helpful. Thank you. น้องมาเซียมีคำถามไหมคะ I see Marcia, you're on the line as well. Marcia, do you have any questions for us? ต้องอันมิวค่ะ ต้องคลิกอันมิวค่ะ Let's see. Hi, Okay. Marcia. Marcia, Hi. can you hear us? Yeah. สวัสดี thank you Jeffrey, thank you คุณจันทิมา Can I speak Thai? Yes, please do. อยากฟังคุณจันทิมาแปลนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ มี2คำถามสั้นๆนะคะ คือพี่สาวเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนสมัครเป็นแปลงสัญชาติ เขาฝากถามว่าให้อีทเนี่ยมาน้องสาวเนี่ยไปเป็นล่ามได้ไหม Yeah, I have 2 questions. The first question is, my sister, she is in the process applying naturalization, and she would like me to be her Thai interpreter. Can I be her Thai interpreter? Yes, that is a great question. Yes, she can. When I mentioned earlier that 2 people can accompany the applicant to their N400 interview, if your sister would like to be your interpreter, she can definitely accompany you. I will also mention that if your sister can't accompany you for some reason, in that situation, we have a phone translation service. So they'll call basically a company that will put a Thai translator on the phone so that they can translate during the interview if you can't make it for your sister. โอเค เข้าใจไหมคะต้องแปลไหมคะ ไม่ต้องค่ะ อยากฟัง โอเค แปล ได้ แปลเลยค่ะอยากฟัง ได้โอเคก็คือว่าได้ค่ะคุณสามารถที่จะไปเป็นล่ามให้พี่สาวได้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้โรคระบาดเขาลิมิตจำนวนคนที่จะเข้าไปเพราะฉะนั้นคุณมี
ผู้สมัครสามารถที่จะมีผู้ติดตามเข้าไปได้อีก1คนนั่นคือ2ถ้าหากว่าเขาไม่มีคู่สมรสหรือไม่ใครเขาก็สามารถที่จะเอาล่ามเข้าไปกับคุณได้แต่ในบางสถานการณ์เจ้าหน้าที่ผู้สัมภาษณ์อาจจะใช้วิธีการใช้ล่ามทางโทรศัพท์นั่นก็คือเขาจะโทรศัพท์ไปซึ่งทางกองตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเขาจะมีศูนย์บริการที่จะโทรไปแล้วก็จะเรียกล่ามภาษาไทยเข้ามาช่วยคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะข้อที่2ข้อสุดท้ายนะคะตัวเองเนี่ยเคยได้ Certificate จาก USCIS เมื่อ3 ปีที่แล้วในการเป็น6-hour Teacher Training Seminar ทีนี้เนี่ยไม่ทราบว่าอันนี้คือเราสามารถที่จะให้คำแนะนำกับผู้ที่จะแปลงสัญชาติได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ยต้องมีวิธีไหนที่เราจะต่อใบ Certificate นี้ได้ Yes, my second question. 3 years ago, I received the USCIS certificate for 6-hour teacher training seminar that I can give the recommendation or give suggestion who want to become a US citizen. In this case, can I use this certificate to give people advice? If not, how can I renew? Okay, that's a very good question. The certificate alone will not allow you to give advice in an immigration application. The way that what we call accredited representatives can be that they can use that certificate to give advice is you would have to work for an organization that is accredited, a recognized organization, and you be accredited. And so what happens is that organization I believe every 3 years has to get re-recognized, so they have to put in a new application. And then each person that works for them that wants to be accredited to provide immigration advice would then have to be re-accredited, I believe, every 2 years. And so I see those applications coming in, and we take a look at them. We make a recommendation to the Department of Justice. But Jantima, do you want to translate that? And I'm going to pull up the website while you do that. ค่ะก็คือโดยตัว certificate ที่น้องมีเองอยู่เนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่ามันจะการที่จะเป็นเขาเรียก credit representative เนี่ยคือเป็นบุคคลที่มีเครดิตที่จะให้คำแนะนำตรงนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปร่วมงานกับองค์กรที่ยอมรับกับทาง USCIS ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเมื่อได้รับแล้วเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ3 ปีแล้วครบ3 ปีก็จะต้องไปต่อใหม่แต่ในบางกรณีเนี่ยบางทีเนี่ยจะต้องมีการให้ออกเครดิตใหม่ทุก2 ปีซึ่งตรงนี้ต้องไปคุยกันนะคะตรงนี้เนี่ยในขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับใบประกาศนียบัตรแล้วเนี่ยก็จะต้องดูเพื่อที่จะเอาตรงเนี้ยไปให้คำแนะนำหรือแจ้งไปกับทางกระทรวงยุติธรรมDepartment of Justice นะคะน้องดูในแชทบ็อกซ์นะคะอันนี้เขามีลิงก์ส่งให้นะคะคุณเจฟก็ใส่ลิงก์ให้ค่ะขอบคุณมากค่ะ Oh, go ahead, Marcia. I just said thank you. Yes, go ahead. I was going to say, yeah. So if you would like to do that, a lot of nonprofit providers are looking for accredited representatives to work with them. You find one in your area that you think you would like to work for. They will then go through the process to get you accredited, and your name will show up on the Department of Justice. And at that point, you are able to give immigration advice to people and help them with their immigration forms. Just a word of warning: there's a series of crimes that we call unauthorized practice of immigration law, and that's what a lot of times where you hear people who are trying to scam immigrants and stuff like that. We just try to warn people. In the United States, the only people who can give advice, for an immigration proceeding are attorneys or accredited representatives. So just make sure that when you're going through that process, that you get all the way through and your name's on the list, because that allows you to sign your name on an application that you help that applicant. โอเค
เข้าใจค่ะขอบคุณมากค่ะ Yes, understand. Thank you. Thank you very Great. much No problem. All right. Is any other questions, Marcia, Mir, or Kier? No. Sorry. No, Okay. that's it. Thank you. Yeah, that's it. Thank you, and yeah, have a good one. Oh, thank you. All right. Well, I want to thank, before I sign off, Gentima and the entire organization, APAC in San Diego. Thank you so much for inviting me to come talk about the naturalization process today. It's really exciting to do this and reach out to new audiences. So thank you very much for the opportunity. Yes. And thank you very much, Jeff. And next should be Philippines and then Chinese. Yes, I'm very excited. Okay. Thank you. ขอบคุณค่ะน้องเคอร์น้องมาเซีย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yeah, thank you, Jeff. Bye, everyone. Bye Bye. everyone